batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Kaladai Media News Group or memberan, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí muhtaram bái, bála asó buli yore. Hábara hobi tulódde bái, enadde koumor fiki zikirle hotábattá hoiyé de mori bikolor benta cukriya. Allah subhanahu wa taala bekkunore jazaye khair de mor ben. Yar baade añí ekkena gat osubida buli yore online or maze asé, time or uore aine farir. Aine faille bái inde hóbara hóbori fúinno de óibo. Hás gorí aijjar hóbor, edduilla mikká Rohingyalla buli yore cóñço mikká kúcir hóbor. Yián de onora fúinno de óibo. Ziba Kuken Party gaunsong accíl. Kuken Party hoile MNDAA gaunsong. Ei Kuken Partyr ziba Bounda Cung hoó de ite. Buzó né? Ere cokol de hoó de ite ya. Bounda Cung ite MNDAA de AA partyr gaunsong. Ítara ziba tinnúa party, mahamí party hoiyóre de asé, tara cúddor bái dilla gorí de asé, tara uggúa boniyóre, hátta Arkanor maze edduggún zulum goijjé de ódode, e party tinnúar bol loiyóre, Mog bagi AA party óite, ULA party óite. Te ítarar gaunsong ze no accíl, Bounda Cung hoó de, ítara dóri félaiye. Kuken Partyr gaunsong. Hotá buijjó né? Ítara bekkúnor gaunsong hín riya. Te ítara Sinai dase dóri félaiye. Tóile ebar Sinai dase maze tara dóijjo buli fúinne Mog bagir dase Thumiya Naing óite, ULA r gaunsong óite bekkún loi giyói. Hotá buzón né? Tóile muúmikká kiyó hoó de ziníc yián, Rohingya ókkol onora gom gorí entezar goró, baár mikká hóbora hóbori yó soó onora, añára yó zeddur foijjonto fari, incállah, biiznillah, sóiyi hóbor ókkol incállah onorare zeddur fari Allar modot loi buzái diyum. Te eçe hotá sual uçé de, añí dina goto hailla no fori onorare buzái dilam de asé. Borma hókumotore Sinai dase ki hoiyé de, Sinar zeduggún simakí ókkol asé decór bútore, ítarar Sinar dase zeduggún cócor dórir tel óite ges óite loi zeduggún Sinar dase has karbar ókkol asé, híinore Sinattú militari diyóre sólibo, hefazot goríbo, en hoiyóre Bormar hañsé, militari hókumotor hañsé, ítara Sinaiye aros goijjé, yíanore militari hókumotor loi kam goijjé. Ekkuare komiti banaiyóre, militari hókumotor ala dorojar dase gaunsong ókkol loi íbare ítara militari hókumote mainné, accept goijjé. Tóile muúmikká zai Sinai dase Bormar maze militari gola dibo, Sinar militari, Sinar project ókkolore hefazot goríbolla hoi. Aleke yián rasta loiyé de. Eçe bout bainde hoó de, ín hoó de duniyar lor kanun. Honó lo nai, kessú nai tarar muntu. Ín lo tuñí adde añálla asé de kalla, tuñí adde añár musolman de talla. Ítaralla honó lo nai eçe. Hotá buzón né? Ítara ziyán goré yián lo. Tóile Sinaiye yián ekkán rasta loiyé de. Yián loi pura Bormare Sinaiye hái felaibo. Militari hókumote Sinare dec dase gosái di félaiye en hoó. Borma militari hókumot ende uottú táile yó e ham óibo de bekkún Sinar. Yar fúañti fúañti ki hoiyé Sinaiye? Zeduggún hátiyar dóijje de party ókkol asé Sinar hélaf ódde óile, Sinai ínottú faida no fadde óile, ínore hótom gorí dibo. Añí goto hailla no fori onora hoilam de asé. Toi ehón báfa foredde, Mog bagi, AA party, ULA party, ítara mahamí party, tinnúa party miliyóre de asé Arkanor maze hodún terrorist party, hodún gunda canda, tau yián sóu ókkol. Buijjó né? Accá, matamma ókkol, Arkanor zominor maze zaiyóre de asé, foila cúrur maze Rohingyare genocide goijjé, Rohingyare sak gorí baade namok haram, e koumin, Mog koumin de asé, militari hókumotottú, mani Borma hókumotottú, Arkanore hári loiyóre tara Mogor dec banaibálla ziba sópon deker. Yar age hoilam, sótmotor uore hoiyé de asé. Sópon yián honodino fura óito no dibo. Sinaiye fakka gorí zane. Sinaiye Mog party ínore de asé tula diyóre, tula diyóre ahér tiya dode matár bútore geñi sai dóribo. Yar age hoilam. Sinaiye hotán fakka gorí zane. Sinai, Mog party ibare, AA party, ULA party ínore de asé, Mogor party ínore hás gorí India tuli diyé de. Hon India iba, Sinar loiyóre de asé, bagi muca hána ani hoó de Rohingya zubanor maze uwa, de hoó de no onora. Ar dhákottú Sinar loiyóre de, India loiyóre bagi muca hána ani. Ar dhákottú duní zonor nozor Arkanor maze, Bormar maze. Bormar maze hodún kudurotir házana asé de, ínore háibolla Sinattú yó nozor, Indiyattú yó nozor. Sinaye 90% háizar goi. Indiyaye 10% bad de. Kaladan project zibá asé, Kaladan Semichem, Kaladan project. Híyan maze 18 kompani loi, kompani Indiyar ham soler ére. Kaladan maze, hotá buijjó né? Tóile tar baade yó Indiyaye 10% háibar dua. Tóile Sinaye hotá makka gorí zane. Zibá Mog bagire théla diyóre Arkanore Mogor dec banaisó sar. Indiyaye théla diyóre. Yián fakka gorí Sinaye zane. Buijjó né? Indiyaye théla diyóre Mog bagi ókkolore zettót maze Arkanore Mogor dec banai dibo, Sinattú ar dui zaga goríbo de yián Sinaye fakka gorí zane. Hétolla Sinaye de asé Mog bagire dhátu tula di, ar dhátu onti Borma militari hókumot loi de asé, saicú gorí, left goríyore, yá ki gorér, militari golai der. Militari golai dibar fúañti fúañti, aijjó militari golai no de uddá malla yá. Kukeng bagir de asé Gong Song itará dóri félaiye. 1500 fúañti itará dóri félaiye. Itará dóronor mani, itarar matá, itarar baf zun no accíl, íba hótom ói giyói. Mog bagir Thumiyan nang óite, Dattoiya, Kañituga óite, Yuel, iín bekkún de asé luwai giyói hoddúa. Hotá buzón né? Toi Arkanor zobinottú, iín de asé ankorib thaimor bútore Mog iínottú tobá de borbad ói zagói faribó. Yar age hoilam, goli faijje din daibo lodde rasta no faibo, okto íba ai foóñiccé goi. Yar baade aró ekkán hóbor fúno. Ehón Borma mulukor maze zaga bor zaga Arkan uddá loiyóre. Hás gorí aijjar hóbor fúno, ora Bangla hóbor maze hoiyé. Goli bazaror maze militari hókumote jet plane loiyóre endilla bombari goijjé. Ére insán zominor maze tái no fare de endilla hálot gorí félaiye. Mog bagir baf uddá nile dá foribo. Noile kutta mora moribo en hoódde. Hotá buijjó né, cúru goijjé yá. Cúru goijjé, mani en buzó. Olfo thaimor bútore Arkanor zominottú Mog bagi iín tobá de borbad ói zagói faribó. Bana sirif Mog bagi iín tobá óibo de no. Mog bagi tobá óibo de no. Mog ókkol ziíne beci deri óite Rohingyare de asé, hé, genocide goijjé yó, ar genocide goríbolla plan program banai diyóre, Bormat diyóre, Rohingyare genocide goráiyore, Borma hókumotore, Rohingyare genocidor baade, asami banai diyóre case ot bazai diyé, yiáno Borma militari hókumotottú yad asé. Hotá buijjó né? Iín bekkún tará, iín bekkún loi, Mogore hás gorí, Mog koum íba, incállah, biiznillah, age zai saiba, dekíba, zará siyasotore buzó, mor bái engori gorí buzá fori hotá iín. Age zai, militari hókumote Mog ziíne Rohingyare zulum goijjé. Rohingya híin oddí Mog híinore zulum gorá biyá baf saiyó. Endilla wokto aibó, incállah, biiznillah, Allar modot loi hoóidde, Rohingyare zendilla gorí Moge zulum goijjé, Mog koumore yó hendilla gorí zulum goríbar uggúa mouka muúntu aiyé de aññí dekír de, incállah, biiznillah. Buijjó né mor báiyain? Bana sirif Mog bagi iín no, Mog bagi iín to tobá de borbad gorí félaibo. Yar baade yó Mog ziín asé Arkanor zominot, iínore yó kutta kuñuror dhílla gorí holla tuilto no dibó. E Rohingyare iínor uottú giya banai dibó, sai táko. Wokto íba, incállah, biiznillah, beci dure no, incállah, biiznillah, hañsé. Hotá buijjó né mor báiyain? Etolla hoóidde, Mog bagi iínor ziyán soppon dekér ítara, honó dinó fura no óibo, óito no dibó de. Buijjó né? Iín bana añára Arkanor zominor gán dekír de, muúntu dekír de. Fisóttu mamela iín bekkín onoráttu buzí aá foribó. Cúruttu buzí aá foribó. Añára tuáñra dekír de bana Mog bagi Arkan kobza gorí félaiye. Mog bagi leda asé, left gorí añáráre, Rohingyare hók dibo de, tuáñra muúntu yián dehó de. Mog bagir fisé iínore goráiye hone? Iín só, Sina, India. Sina, India bagi mucá hána aní tará ekkán lekkán bonon nái. Deikkó yar age Tibbot guarantee, Sina loi India loi maramari diyére zaga uddá India ttu há félaiye de, India iín zamba lesun di giyói, dai ói. Hotá buijjó né? Tar baade Arkanor zomin maze duní zonor nozorot to foijjé. Baáttu bare India ida asé, Sinare duñraibolla, Mog bagir hátor maze Arkanore tuli dibolla, Arkan, Bormattu hári loiyóre, Mogor dec banai diyóre, Indiaye furafuri kudurotir házana zin azin háibolla Indiaye Sinare duñraiyóre, plan híba loiyóre ham yián gorí diyan, Sinaye fakka gorí tar faiye. Hotá buijjó né? Edda hotu, Sinaye ode Mog bagire modot goijjíl, Mog bagire ehón tula dil de yián buzó. Geñi sai zibá dóijje, hótom gorí félaibo ekkubare. Borma military loi zibá agreement goijjé, Sina military golaibólla, yá aijjó no gol uddá malla, buijjó né? Ibá no gol toloti, age uitaré dóri félaiye. Zibá ítara Kuken partyr, tará gonzong accíl. Mog bagir, e partyr, ULA partyr, Kuken partyr, zibá de asé tarár head accíl, ítara dóri félaiye age. Te muúmikká ze Arkanor zominor hálot, fura Bormar hálot hondilla óibo de yián entezar goró báiyain. Allah, añára Rohingya zubanor maze ekkán mesal hoó, Allah beci dure no, ebbe hañsé, mozlum ókkolor dua, incállah, biiznillah, Allaye kobul hámaha goré de yián. Onora Lettúe lot foóra, dekóra, mumkin zar goró, hálot hondilla óiye, Allahu alam. Allah tuma gom Rohingya ma boin baf bái ókkol, Rohingyare tará ettorfiya zulum gorí genocide goijjé de. Endilla Mok iíne goráiye de. Buijjó né? Iínor hálot, mumkin yáttu aró Rohingyare goijjé de yáttu aró bura hálot óibolla Allah tuma gom, incállah, biiznillah. Jazakumullah khair, assalamu alaikum.